Si mo pran nou bann rezervwar, ki li Mare aux Vacoas, ki li La Nicolière, ki li Piton du Milieu, ki li La Ferme, ki li Mare Longue, ki li Midlands, ki li Bagatelle Dam, si mo pran pou lamem peryod lane dernier, mem dat, mem mwa lane dernier, le poursantaz ranplisaz dan sa bann rezervwar ki mo'nn mansione la, ki alimant nou pei avek dilo, e li bon ki zot kone, dilo ki nou ena, nou servi li pou bwar, natirelman, me nou servi li isi pou fer irigasion, e nou servi li isi pou bann lezot kiksoz, par exanp, prodiksion elektrisite, e ena bann lezot sekter, anou dir bann sekter manifaktirie dan nou pei ki servi sa dilo la. Alor, a la mem epok lane dernier, bann rezervwar ti ranpli a 84.9%. Setadir a enn kapasite de 78.29 milion met kib. Mem peryod sa lane la, kan nou konpare, nou ena enn to de ranplisaz la, valer di zour, a 54.32 milion met kib, ki fer enn poursantaz de 58.9%. Enn, se ponp dilo de nou bann larivier, e taler mo pou donn zot bann detay, tret dilo la pou nou kapav distribie. Sa se enn. Deziem, seki interesan, ki zot kone osi, nou pe get laposibilite la, e nou'nn avans bien lwin ladan, dan bann santral idro CIB. Enn santral idro, li konekte ek enn larivier, li pran dilo larivier, li prodwir kouran, e kan li fini prodwir kouran, sa dilo la, li retourn li dan larivier, li desann, nou perdi li, li al dan lamer. E la, nou pe met enn sistem an plas pou ki nou kapav servi sa dilo la. Savedir, premie rezion ki mo panse tou dimoun konsian, premie rezion kot nou dir ki pli afekte kan nou ena enn peryod de sesres, se larezion de Lwes. La, kan mo dir larezion de Lwes, mo pran depi Le Morne, Baie du Cap, La Gaulette, nou monte, nou vinn ziska Rivière Noire, nou kone ki difikilte sa bann dimoun la ena, e sa bann dimoun la, valer di zour, nou dir zot gagn apepre 5 er-d-tan dilo par zour. Zot bizin ramase pou zot servi sa dilo la. Nou, nou pe gete kouma nou kapav amelior sa distribision la. E nou panse, nou, ki nou kapav amelior sa distribision la, fer li sorti de 5 er-d-tan distribision a 10 er-d-tan distribision par zour. Me kouma nou pou fer sa? Nou pou fer sa, premierman, par enn proze ki nou, nou pe travay lor la, setadir, kouma mo ti dir zot taler la, nou ena seki nou apel Tamarind Falls ek Magenta Falls. CEB ena bann santral idro laba ki servi dilo. E nou, nou pou gete kouma nou pou kapav pran enn parti sa dilo la pou amenn li dan nou rezo de distribision. Li malere ki mo bizin dir seki mo pou dir la, me ena bann ofisie CWA ki bizin rann kont lor sertin kiksoz. Kifer? Parski kan enn dimoun li fer enn konplint, ena enn dele rezonab ki li expect ki CWA bizin pran pou regle so problem. Se poukwa nou met sa Special Response Unit la pou swiv ki bann konplint ki ena, zot atenn li dan dele ki bizin. E pou se fer, nou met enn protokol an plas. Parski nou kone ki kalite problem ki nou gagne. Parski si nou get data ki nou resevwar, ki bann konplint, konbien konplint pou tel kalite problem, konbien konplint pou lot kalite problem, nou kone. Nou kone osi, si nou ena enn lekip de tan dimoun pou li regle enn problem, konbien letan li pran. Alor, nou met enn protokol dibout pou ki nou kapav swiv ki kan ena enn konplint, konplint la, nou regle li dan dele ki bizin, apar ena kiksoz ki anpes fer li. Me si tou pe swiv alalet, abe zot bizin kapav regle problem la dan dele ki bizin, e sa inite spesial la, li, li pou monitor, li pou swiv sa sitiasion la.